Sen lai in lian leng lungnuam ding sâng, i zong nopna himhim um lo. A mun hi YMA Hall hnuai a ven hi, tui nung lui ding ka hi ua, hall sung hi sa. A na e, a na ngei e. Sen lai nun mal bang ko kik thei leng maw, ka nuam in aw ka ngai ngei e. Hi zong nun lui la sul kik le lo dia, kei aw le liang kumkhua ding hi ta. Council President a kipaina um nawn ding a, huai ban a special number Mary Vaiphei in a nei nawn ding a, huai ban a presentation leh vote of thanks producer te inkuan a kipat in a um ding a. Special mahmah a sanggamnu Nenem in a tanu Jenny haw hoi khawk gige nang a, nei man lam man hilo a Toupa, itna leh lungsim tengteng tawh ana bawlkhiat Khitui movie Toupa release dingin ka hung kisa ua. Director dingin a chitna ka nei daw, mite'n hon mu dan in a, a nuihzat huai mai mai hi daw ka chi a, kei leh kei leng ka kimu a, nuihzat huai ka kisa a. Hilele, a story hi based on true story ahi kawm kawm in ahi, a gelhkhiatna pen hi kei na le a film bawl lai a kichi za deu in a um le chihte pen ning kha kha ka na gen khâk ziak a, hiai a director min hong kigelh ahi a. Ahi tak a gen in ahi, hiai film a tel kha tengteng hi director hi vek uh ahi. A min gelh lo theilo ahi ziak a director kichi ahi chih kei leh kei ka hung kigen masa ahi. Pathian min kipâkthu ka gen a, ka sen mawmno kilângsa ding ka hi. Thei bang ka sen lai in lian leng lungnuam ding sâng, i zong nopna himhim um lo. Sen lai dei thusam teng ga thei bang hu ta, a na e, a na ngei e. Sen lai nun mal bang ko kik thei leng maw, ka nuam in aw ka ngai ngei e. Hi zong nun lui la sul kik le lo dia, kei aw le liang kumkhua ding hi ta. Ka sen mawmno la gen thei lel liang theilo, se lungmaw va bang pau e. Ka sen mawmno aw tunu lunggel thei le chin, nau bang hon nem ding hi chia. Hi zong siam siam dia ma chiang khankhua ding hon huai ding hi e. Ka sen lai nun a sul kik thei leng maw, ka nuam e, aw ka nuam ngei e. chief guest Pu Thangkhawsuanlun Guite stage tung ah hon paito a, hiai film hon hon pi ding ka chial ahi. Tuni tak tarik ni 22 May, kum 2026 zan in a, kei Thangkhawsuanlun Guite in a, Pa Jacob Mangsuanthang leh a sungkuanpite'n a it ma ma uh, a thei gigena ding ua a tanu Jenny hiai film a bawl hi honna ka nei ahi. Jesu Khrist tanchin bang le thei hi ve, Bible le mu hi ve, hilele, sapte la seeing is believing a chih bang un a, i mit ma ma in a mu chiang a, huai in a i lungsim un, i lungtang un khoi dan kha hong tuam ahi chu. Huai tak chiang a Second World War khong history khong ah i na sim kha a, ahihziakin bangchibang kidona phet ahi diam, ahihkeileh Hiroshima leh Nagasaki ah atom bomb kikhia bang, bangchituk a suffer di diu a, bangchituk a impact om di diu a chih va kihisap bal lo. Hileh a film a hon bawl khiak chiang ua, huaite bang i va mu chiang a, aw, hichituk a haksatna na tuak dei ve ua, hichituk a thupi ve, kidona hi chituk a thupi ve chih i mit a i mu chiang a kithei khe thei pan ahi. Vaiphei ama hon kipai ahi. Jenny Hawhoih la, Aw an bang ka it ka von tuat lai, Jenny Hawhoih ti la hon sak. Ka gel ngam lo, zalmang dia zong ka deih lo, siam bang sin a vual nuam, na pal lai ni in. Kha bang phamna tuang hong tung mai ka von dei, zalmang hile khang thei bang lo nuam ve. Aw an bang ka it ka von duat lai, Jenny Hawhoih, kha bang na pham tang bang mal lua sâng e. Zai tha nem in nau bang kap veng na tun nu, lau kha bek in ka siang hong leng ve maw. Na sak mêl lo, pal lai ni buan lei tang di, pam lua sa ing hong phal thei kei veng bawi aw. Kumte bei in, nite hong kidang zong le, ngilh ni omlo di, ka duat lai Jenny Hawhoih. Aw an bang ka it ka von duat lai, Jenny Hawhoih, kha bang na pham tang bang ahileh, movies hi ka hetkhel lo ahileh, movies kiti hi media house ding a, a hat pen leh a lian pen hi movie, film hi ahi. Chukit leh i gam sung ah mihing khat chu a khantona ahilo ahileh a popularity na chu i het nuam ahileh film hi kive masa pen ahi. Tun zong ei gam sung ah ti mai u tin, Churachandpur sung ah Zote'n Paupu film an bawl u ahileh, chapang i chan a pan a, a te, pite, pute a bawn a hi Zopau kithei sua ta chu. Zopau hi common language sua ding tai chu. I chi khu pi om ti ahileh, Paupu film zia khu Zote'n an bawl leh, tunin Pu James Arjun zong chu kei tawh hung khawm ding ka ti ahi, zia chu Pu James in Mauna ngei ngei, Mauna ngei hi a sa pen khu Thailand te sâng a zong thiam zaw mai thei. Hitichun film kiti hi gam sung a ding a, i gam a ahilo ahileh, society khat a um ahileh, a film hat tete khu popular ahi ti hi, tunin Paite kampau ei chia zong leh, Paite kampau te ham khat kan tilna hin ti. Releasing function a functional president ka hi, kei zong ka kithang ngat ma ma hi. A Thadou speaking lam a mi lian tampi um zong leh, koima'n a deilo a, kei um kideisa pa chu ka kilitsa hi. Ahin, ei gam ah film hi hat tak tak zo lo. A hat tak tak zo lo le, a root cause hi i vet nai le, customer ti ham a ve kihawm. Number two, development. Number three, community peace ka dal di. Zia chu point thum a, point thum a pan a hi, i gam sung a ding a, next pa leh Saikot MLA kan bawl le hin, moral support in bawl diu leng kan hin. A nina, tuni a Nemnem ka lung a sia, zia chu producer bawl vang a ma buai dei hi ka hethiam e. Tulai chu chief guest, chief guest ka chi leh, kei zong tampi kipe zo talo e. Nidang lai leh tampi ka pe dei na. Ahin, ka lungsiatna kha chu kei lawinu zong hi, Nenem, Thadou speaking a Nenem Haokip artist na, a thi mêl pua ti khu kei lawinu ahi. Tin, ken zong, thangkat kan ti khawm. Ka kipai. Hiai a hung paikhawmte tengteng, VIPte hin, mediate hin, Lamka eventte hin, a kua kua u le nau, a tuamtuam ka gen khâk lo um hiam, ute, nute, pate, a kua kua hung paite khempeuh tung ah a thak tak in kipahthu ka hon gen a. Ka pa hung theilo hi ziakin tuni hun a, ama sik leh tâng in neucha, kithupina i ti diam, token neucha ka vak pe ut a, lâkpiak thei leh kipak.